Perbahanen Rasul-Rasul bindu 2 ayat 1 seh 12, ogeken kami secara tunggal arah lebe enda, mari kekelengen kami, banci ikutindu bas pusuhndu sekalak-sekalak. Batang belinna rehna Kesah Si Badia. Asum Wari Raya Pentakosta, pulung kerina kalak si tek man Tuhan Jesus i bas sada ingan. Paksa si e, rempet lit sora terbegi reh i langit nari, bagi sora angin rembus erdeso. Sora ndai ndemi rumah inganna pulung e. Kenca bage, lit idah kalak ndai tempa-tempa bagi dilah api merap ku jah ku je encinepi ia sada-sadai. Kerina si pulung e dem alu Kesah Si Badia, janah ngerana ia i bas cakap si deban, bagi ibere Kesah e ia ngerana. I Jerusalem nterem ringan kalak Jahudi si tutus nembah man Dibata, si enggo reh i belang-belang doni enda nari. Asum ibegina sora e, rehen ia, ma mangkel atena, sabap i bas cakapna jine rasul-rasul e ngerana. Engkai ndia maka si begi? Ma mangkel atena, e maka nina, "Ma kin kerina si ngerana enda kalak Galilea? Engkai ndia maka si begi ia ngerana i bas cakapta sekalak-sekalak? Kita i Partia, Media ras Elam nari, i Mesopotami, Judea ras Kapadokia nari, i Pontus ras i Asia nari, Perigia ras i Pampilia nari, i Mesir ras taneh Libia deher Kirene nari, piga-piga kalak i bas kita i Rum nari. Kalak Jahudi ras kalak si dem si enggo ijahudiken, janah piga-piga kalak i bas kita i Kreta nari ras i Arab nari. Amin bage gia kerina kita megi ia ngerana i bas cakapta sekalak-sekalak kerna perbahanen si mbelin si enggo ilakoken Dibata." Kerina ia jengang dingen mamang atena, janah nungkun ia sapih-sapih ia nina, "Kai ertina kerina enda?" Bagenda kekelengen ni Tuhan si jadi Kata Dibata i bas wari Minggu Pentakosta enda, ras si jadi temata e me kap dem alu Kesah Si Badia, dipenuhi oleh Roh Kudus. Ya, tema enda kekelengen ni Tuhan ibereken man banta dalam rangka i bas wari enda kita merayaken wari nusurna Kesah Si Badia, atau pe biasa ka sibegi e me kap wari Pentakosta. E maka mari kekelengen ni Tuhan, sisalamen kita sapih kanan kiri kita, sikataken man teman kita turang senata, "Selamat wari Pentakosta." Sebab banci jadi, bengket kita ndai ku rumah pertoton enda, hanya sebatas salaman selamat wari Minggu ninta. Lupa kita ngatakenca selamat wari Pentakosta. Bagi ning kami, waktu kita pe memperingeti wari kenangkihen Tuhan Jesus Kristus, situhuna Natal, Jumat Agung, Paskah, kenangkihen Tuhan Jesus ku surga, ras wari Pentakosta enda sada paket enda. Ya. Bicara ndai enda la hari Minggu, yakin ras percaya kal kami, pasti pun ini akan menjadi hari merah. Karena ini bagian dari hari besar umat Kristiani. Maka enda pe situhuna penting kal guna sirayaken, guna siperingeti, ras sialoken kai si jadi maknana bas kegeluhenta. Ya, kekelengen ni Tuhan, Pentakosta e berasal i bas bahasa Junani, e me kap Pentekoste, si ertina e me kap ke-50. Ya, ke-50. Nungkun kita ke-50 dari mana ini? Atau ke-50 apa ini? Kan begitu ya. Jadi imaksudken Pentekoste atau ke-50 i jenda e me kap hari ke-50 setelah kita merayakan Paskah. Setelah kebangkitan Tuhan Jesus Kristus. Itulah hari Pentakosta yang kita rayakan saat ini. Tapi adi sinen Alkitab, kekelengen ni Tuhan, ada tiga makna hari Pentakosta. Maka adi sinen ndai teksta i bas ayat pertama nina ndai, asum wari raya Pentakosta, pulung kerina kalak si tek man Tuhan Jesus i bas sada ingan. Dalam artian enda posisi i Jerusalem paksa si. Ras sinen pe kari silanjutken ayatna, bahwa i bas ayat 5 nina, i Jerusalem nterem ringan kalak Jahudi si tutus nembah man Dibata, si enggo reh i belang-belang doni nari. Jadi dalam artian pada saat itu, ya, umat Tuhan, kalak Israel merayakan hari Pentakosta. Emang mungkin tersungkun-sungkun kita, bukankah Pentakosta itu hari turunnya Roh Kudus? Lalu kenapa sebelum turun Roh Kudus orang sudah pada berkumpul? Kan begitu dia, ya. Jadi kekelengen ni Tuhan lit telu arti, ya, ntah pe kejadin si ngatakenca em wari Pentakosta bas Pustaka Si Badia. Si pertama e me kap hari raya panen kalak Israel. Hari pencurahan berkat Tuhan lewat tumbuh-tumbuhan, tanaman yang mereka butuhkan pada saat itu. Itu yang pertama, hari raya panen. E maka Pentakosta si peduaken kekelengen ni Tuhan, e me kap hari pencurahan Taurat Tuhan, turunnya 10 hukum Taurat kepada orang Israel. E makana si peteluken Pentakosta si rayaken kita, e me kap genduari, pencurahan Roh Tuhan, e me kap hari turunnya Roh Kudus. E makana kekelengen ni Tuhan, la ateta mamang, paksa si e juga jemaat Tuhan sedang merayakan hari Pentakosta, yang dengan kata lain hari raya panen dan juga hari turunnya 10 hukum Taurat. Ras kepeken i je ka ipake Tuhan, ya, guna nusurna Kesah Si Badia man ajar-ajarNa si enggo tutus, ya, nima-nimai kerehen Tuhan arah Kesah Si Badia bagi si ijanjikenNa arah 10 wari ia ertoto. E makana me si aminken kita si hadir enda, si enggo kita 10 wari ertoto bas kebaktin 10 wari GBKP ertoto ras bage pe pekan doa, enggo kita idemi Kesah Si Badia, me si aminken e. Me amin, ya. Enggo tutus tiap wari kapndu, jadi ula kari sol sepatu e kari ngenca keri, me bage. Ula ngenca kari kolekte ngenca tambah bas gereja enda, tapi kinitekenta la tambah-tambah bage. Sembaba min. Kolekte tambah bas gereja, kinitekenta pe ertambah-tambahna. Amin. Ya. Begitulah yang dilakukan murid-murid pada saat itu, ketika menanti-nanti, ya, penghibur, penolong yang dijanjikan Tuhan itu, ertoto ia ras-ras. Ngoge Pustaka Si Badia ia ras-ras. Dan ketika hari ke-10 bagi lit fenomena spiritual, ya, banci sikataken tanda-tanda spiritual, paksa ajar-ajar ertoto, kai nina ndai, rempet lit sora terbegi reh i langit nari, bagi sora angin rembus erdeso, nina. Memang bage erti tempa-tempa, memang bage. Ya, kuakap adi bas bukit kita, bas uruk kita, kuakap biasa nge. Adi bas siosar kita tading, kuakap bage nge sora angin e, me bage. Tapi la terjeng e saja kekelengen ni Tuhan, lit ka idah kalak nina tempa-tempa bagi dilah api merap ku jah ku je, encinepi ia sada-sadai. Maksudna i jenda ajar-ajar Tuhan. Lit tanda-tanda spiritual paksa si e si terjadi. Ras si paling luar biasa, la ngenca hanya tanda-tanda alam sekitar yang terlihat pada saat itu dengan kedatangan Roh Kudus, tapi si paling luar biasa e me kap si terjadi bas ajar-ajar. Iya. Kai kapndu si terjadi? Kerina ia ngerana i bas erbagai-bagai bahasa. Padahal bagi ndai kata Dibata ngatakenca, murid-murid Tuhan Yesus itu orang Galilea. Kan begitu dia, ya. Tapi justru ketika Roh Kudus itu sudah memenuhi mereka, mereka mampu berkata-kata dalam bahasa Partia, Media, Elam, bahkan seh ku bahasa Arab nina. Ya, luar biasa kekelengen ni Tuhan. Dan yang lebih indahnya, ketika mereka pada saat itu mengalami glosolalia, ya, mampu berbahasa roh pada saat itu, tapi orang yang mendengarnya sesuai dengan bahasa mereka. Makana kap kami ini pun jadi pesan penting, ya. Uga nge si ikataken kerna bahasa roh. Sebab lit ka nge tren bahasa roh zaman genduari enda, siralabala, siralaba, siralaba, bage me. Lit ka bage me ia tempa-tempa. Apakah itu benar bahasa roh? kuakap kerehen Tuhan Yesus pedua kaliken kari ngenca banci ngatakenca benar apa tidak, kan begitu dia. Tapi dari kata Dibata sekalenda ngatakenca man banta bahwa ketika murid-murid dikuasai oleh Roh Kudus, mereka mampu berbahasa roh, berbahasa sesuai dengan orang-orang yang ada pada saat itu, dan setiap orang yang mendengar pada saat itu mengerti. Adi i bas ayat 11 katakenna, "Amin bage gia, kerina kita megi ia ngerana i bas cakapta sekalak-sekalak, kerna perbahanen si mbelin si enggo ilakoken Dibata." Paham, mengerti orang di sekitarnya bahwa saat itu yang sedang disampaikan, yang diceritakan, yang disaksikan adalah karena kebaikan, perbuatan-perbuatan dahsyat Tuhan, kekelengen ni Tuhan. Jadi, kekelengen ni Tuhan, arah teks enda banci siidah. Kai si terjadi adi kita enggo idemi Kesah Si Badia? Si awalna sitandai ise ajar-ajar Tuhan Jesus, me bage? Ya. Petrus yang paling vokal, karakternya yang paling keras di tengah-tengah murid-murid Tuhan Jesus Kristus. Tempa-tempa yang paling berani, seolah-olah yang menjadi garda depan untuk membela Jesus. Tapi ketika Jesus ditangkap, disiksa, justru ia yang mengkhianati Yesus. Ipersokenna Jesus, me bage ia. E maka nagulungkenca Jesus mate isalibken, kiam, merap kerina ajar-ajar Tuhan Jesus, mbiar ia. Mereka takut, jangan-jangan nanti giliran kami setelah ini ditangkap dan disalibkan. Tapi kekelengen ni Tuhan, kenca Jesus keke, isuruh Jesus kalak enda pulung ertoto, ras i bas kenangkihenna ku surga, nusur Kesah Si Badia, kerina ncenepi sisada-sadai nina ndai, kerina dikuasai oleh Roh Kudus. Lihat, ada perubahan yang luar biasa terjadi. Ya. Petrus si awalna menjadi orang yang sangat keras, adi ingetndu, ketika orang melaporkan pada saat itu Paulus, ya, adi si inget, laporken kalak Paulus, rasul palsu e nina. Pesehna kata Dibata, la ngenca man kalak Jahudi, enggo seh ka ku kalak non-Jahudi nina. Lihat bagaimana Petrus sudah sangat bijak, me bage? Ibahan sidang Jerusalem, sidang. Bahwa akhirnya iputusken Paulus ras teman-temanna fokus untuk melayani orang di luar Jahudi. Bijak enggo Petrus. Lanai merawa-rawa ngenca bage me ia. Si awalna perampus kal jelmana Mamre me bage Petrus enda. Ya, sitik-sitik merawa, sitik-sitik aku nina. Ya. Tapi ketika Roh Kudus sudah berkuasa atas dia, lanai rawa-rawana reh. Dia sudah bisa menyelesaikan masalah dengan bijak pada saat itu. Tambah si siidah ka, si awalna cibuni ia kerinana kekelengen ni Tuhan, akhirnya lewat pekerjaan Roh Kudus atas kehidupan mereka, mereka bersaksi, mereka menyampaikan firman Tuhan, mereka berkhotbah, 3.000 orang bertobat dan minta untuk dibaptis. Jemaat mula-mula, 3.000 nina. Bagem kekelengen ni Tuhan, kuasa Kesah Si Badia e. Ras adi sinen pe ndai i bas kitab Kejadin, bindu 1 ayat 1 seh 2. Ya, bicara tentang Roh Kudus itu bukan bicara setelah Yesus naik ke surga. Ya. Tritunggal itu labo soal setelah Bapa, baru Yesus. Baru setelah itu Roh Kudus. Labo e Tritunggal, tapi Tritunggal itu, itulah Allah. Ya. Pribadi Allah. Dialah Allah Bapa itu. Dia adalah Allah Yesus itu. Dia adalah Allah Roh Kudus itu. Ras enda siidah arah peristiwa penciptaan. Ya. Arah peristiwa penciptaan siidah, siogeken pertuata ndai, kai nina kata Dibata. Mula-mulana ijadiken Dibata langit ras doni, doni lume denga, la lit tempasna, lawit si mbelang ergalumbang itutupi gelap mesangat, janah Kesah Dibata kelaling-kelaling i babo lau engkuasai ia. Kesah Dibata nina jenda, me bage. Ya. Bahwa Roh Kudus itu adalah bagian dari Tuhan. Labo datang setelah Yesus naik ke surga. Amin gia memang e ipadanken Dibata jadi penampat man bandu, jadi penghibur, nina bas kitab Johanes 16. Tapi itu bagian dari Allah itu. Kai ka banci siidah kekelengen ni Tuhan arah kitab Kejadin ndai, si awalna doni enda lume denga nina, lenga erbentuk, ya, banci sikataken porak-poranda denga. Tapi alu pendahin Kesah Dibata, si ndai lume denga, si ndai porak-poranda denga, kerina jadi ratur. Maka siidah uga penciptaan, ya, dari hari pertama sampai hari keenam, semua teratur. Dan Tuhan kasih selalu penilaian ciptaan yang dibuatnya itu baik, nina. E maka bage kalah situhuna pendahin Kesah Si Badia bas kegeluhenta. Si ndai la teratur, adi Kesah Si Badia i je, jadi teratur ia. E makana kekelengen ni Tuhan, i bas pitu wari kita enggo ngelakoken Pekan Doa GBKP tahun 2025, tangkas kata Dibata man banta. Ertotolah. Ertotolah. Sebab ertoto salah sada dalan-dalanna kita banci rembak ras Dibata. Berdoa adalah cara ataupun media yang paling gampang dan mudah untuk kita bisa bersekutu dengan Tuhan dan mengenali, mengetahui apa kehendak Tuhan dalam kehidupan kita. E makana situhuna adi kalak Kristen, labo lit batasna ertoto me bage. Banci jadi lit piga-piga temanta, ia lit waktuna piga kali ertoto. Lit jam-jamna, luar biasa kap kami. Kita labo perlu kel lit jam-jamna. Kapan pun kita bisa berdoa. Tapi kadang-kadang, ya, lit kendala ras tantangan bas kita manusia enda, perban bebassa kel, akhirna anggap enteng kel kita, bage me ia. Ya. Anggap enteng kel kita. Sebab katawari pe banci ertoto, paksa kai pe banci ertoto, akhirna dekahen lupa ertoto me bage. Coba siperhateken teman-temanta, kami suka mengkhotbahkan inilah ya. Siperhateken temanta si sebelah, harus tertib, teratur, lit hafalanna, kai si harus ilakokenna, bahkan gerak badanna pe. Bahkan arahna pe la kam luar biasa. Ku ja pengalap pertoton e pe banci. Kita kadang-kadang japa pe banci ertoto ningen, dekahen la ertoto, bahkan mela ka pe kita. Bas pusuhta saja, bagi si rebih denga Tuhan angkandu nge, ninta ka. Tuhan itu kan maha kuasa, maha hebat. Kai pe angkana nge. E maka lo perlu ertoto ninta. Tapi kalau belajar kita kekelengen ni Tuhan arah teman-temanta enda, dan jujur, itu menjadi salah satu daya tarik agama teman kita enda. Ya, kedisiplinenna jumpai Tuhanna itu menjadi daya tarik. E makana piga-piga waktu si lewat bagi pernah khotbahken kami, bilang research, ya, salah satu research yang mendata soal pertumbuhan kekristenan di dunia ini, bahkan agama-agama lain, mengatakan bahwa temanta sebelah enda setiap tahun progresna naik soal pertumbuhan jumlah. Makana jangan terlalu bangga dan terlalu merasa nyaman ketika dikatakan agama Kristen agama terbesar di dunia. Adi bagi-bagi kita enda carana, tading piga tahun nari lanai bo kita, bage maksud kami. Ya. Nah. Luar biasa. Lampas erpagi-pagi, jam 4, enggo ia medak, mis ertoto kap ndu me, luar biasa kel enda me. Kam jam 4 erkai, Mamre? Ndoh denga nipi me bage. Tabeh denga mengker ndoh e bage biasana. Bage denga me bage. Teman-temanta enda enggo ia medak. Bas mis ka buatna launa me, bersihkenna ka dirina. Harus bersih. Tidak hanya bersih soal hati, fisikna pe bersih banna bage. Kenapa kalau tidak hal yang positif tidak kita contoh bage maksud kami? Silumbaken ka, kita pe bage ka pagi sibahan, me bage. Ia jam 4, kita setengah 4, amin. Mana Permata ini? Me labo nindu Permata setengah 4 pendeta, tidur pun baru jam 3 nindu ka. Kenapa? Terlalu lama main game misalnya. Scroll sana, scroll sini. Jam 4, ya mana mungkin ninta. Tapi hari ini i bas pitu wari kita enggo ngelakoken Pekan Doa Kekelengen ni Tuhan. Puji Tuhan, sangasa genduari ya, GBKP masih setia dan komitmen ngelakoken pekan-pekan. Baik pekan penatalayanan, pekan doa, bage pe pekan keluarga. Puji Tuhan. Si darami gereja si deban la lit e. Ya, la lit. Beberapa kali pernah sinode ikuti kami, lit nge dalan-dalanna piga-piga kita, uga gelah ulanai lit pekan-pekan enda. Dengan alasan sibuk. Apakah masyarakat kota tiap wari kelilingen enda, ntah labo terban ninta. Puji Tuhan genduari lanai bo lit alasan, lit Zoom meeting. Me piga-piga sektor kita erban Zoom meeting. Tapi masalahna Zoom meeting pe bahan, 10 layar ka ngenca, me bagi ka nge enda. Makana kadang-kadang ja nge salahna enda bas ukur kami, kami serayan-serayan Tuhan enda. Segala cara sudah dilakukan bagaimana supaya jemaat terfasilitasi. Adi perkara jarak jauh, waktu yang cukup padat ninta, la banci pulung-pulung ras, rumah pe la banci lalap ibahan kebaktin ninta, Zoom meeting. Tapi Zoom meeting pe kadang-kadang tidak menjadi jawaban. Maka jangan-jangan lenga nggeluh Kesah Si Badia bas kita kerina kekelengen ni Tuhan. Sebab adi nina Kata Dibata ndai, adi kita enggo idemi Kesah Si Badia, teridah lit perbedaan si luar biasa nina. Si ndai cakapna pe mungkin tah cakap mambur-mambur, cakap si la rorat me bage. Cakap si nggesuh, cakap si lepas. Tapi ketika Kesah Si Badia bas ia, cakap e pe enggo cakap karena Kata Dibata. Apa kata kitab Petrus? Berbicaralah seolah-olah setiap engkau berbicara, orang mendengar karena firman Tuhan, nina. Gia labo ayat-ayat si ogeken kita. Ya, labo pasal-pasal Alkitab yang kita bacakan. Tapi ketika setiap kita bicara, ini permata ini. Ya, permata. Ini penting sekali kami ingatkan. Ada tren zaman sekarang, ya. Bahasa-bahasa kotor yang dipelesetkan. Betul tidak, permata? Bahasa-bahasa kotor, bahasa-bahasa kebun binatang yang dipelesetkan, tapi kita sama-sama tahu maksud dan artinya adalah itu. Enggo biasa kal genduari anak-anak muda genduari enda, ya. Piga-piga wari si lewat kami ras Ekir bahan diskusi si e. Sebab ia idah kami pe terimbas bagelah ia, ya. Bahan kami diskusi ras Eki bahwa itu omongan kotor, nakku. Itu bukan bahasa yang benar, bukan bahasa membawa berkat. Kalak si enggo ikuasai Kesah Si Badia, kita enda kerina si aminken labelta sebagai orang Kristen, maka kata-katata pe setiap kita ngerana, bagi nina Kata Dibata ndai, ajar-ajar Tuhan Jesus ndai, bicara dalam bahasa-bahasa berbeda pe ia ngerana, tapi iangkai kalak bahwa si peseh e kerna Dibata. Makana kekelengen ni Tuhan, harus ada perubahan di kita. Ulanai bagi si gelgel, harus ada perubahan. Ketika kita merayakan Hari Raya Pentakosta, apai ka kentisik nari si kukuhken enda arah kita ngelakoken ras ngaloken perjamuan kudus. Harapan kita, ini bukan sebuah formalitas. Ya. Telu kali, empat kali sada tahun aku minum anggur, man roti bas perjamuan kudus. Oh, ninta saja. Enca sekalenda, kidekah enda me roti kita, ya. Kidekah enda roti enda sekalenda hosti. Mungkin selama ini Permata Bogor Barat jarang kali moto, ya kan? Kalau perjamuan kudus, kalau kami cek dan ricek, kenapa? Karena roti. Roti tawar dibelah-belah, kan gitu. Enda kari harapan kami, bicara potondu pe, ya, bicara potondu pe, tapi yang paling penting dan utama adalah bagaimana kam memaknai hosti yang adalah tubuh Kristus itu, anggur yang adalah darah Yesus itu, yang sudah tercabik-cabik, yang sudah tercurah nandangi kita si erdosa enda. E makana siban komitmen, bas ingan kundulta siban komitmen. Tuhan, hari ini ke depan, saya mau lebih serius lagi bersekutu dengan Tuhan. Saya mau lebih serius lagi untuk berdoa. Mau lebih serius lagi belajar tentang firman Tuhan. Segelah ngerana lalap KesahNdu e man bangku, Tuhan. Segelah ipengasup KesahNdu e aku, Tuhan. gelah banci ersaksi man jelma si nterem. Amin. Mari ertoto kita. Bujur Tuhan, enggo ialoken kami kerna kataNdu, si i bas suara enda ngingetken kami, kerna bagelah kelengna ateNdu nandangi kami, maka labo ipediatNdu kami sisada i bas ndalani kegeluhen kami. Bagi ajar-ajar, kami pe idemi Kesah Si Badia. Maka ajarindu kami, Tuhan, segelah tetap menghidupkan Kesah Si Badia si i bas kami, arah kami tetap setia membina persekutun kami ras Kam, Tuhan Dibata kami. Maka harapan Roh Kudus berbuah atas kehidupan kami lewat perbuatan-perbuatan kami. Si nai kami melala denga ngelakuken hal-hal si la ngena ateNdu. Arah penampat Kesah Si Badia si ngerana si ngajari kami, maka terulin perlagu langkah kegeluhen kami, kai si ibahan kami, kai si ibelasken kami, kai si iukuri kami. Maka Tuhan, tetaplah Kam si erkuasa nandangi kegeluhen kami, tetaplah Kesah Si Badia erdahin bas kami. I bas gelar Jesus Kristus kami ertoto. Amin.